Ngosaba omogusii ase aika, gose Nyansa engima amo na Kenya engima, twanyorire omwana oito omotangi obwenerete konyora oborai bwachire namagoko abere. Ase igo ngosaba omogusii kamoranche, inchwe amo tonyore oborai obo bwachire namagoko abere. Inki gekogera omogusii torabotiga? Ase igo tiga toche amo Tonyore omogaka oyo Matiang'i atorongerie eserekari eye yaito, naende moroche buna ayerenda mpaka akayerenda about 15 years ayerendete ere are bweka bare na Uhuru. Ase igo oyominto tiga abagusii toche amo tokore ki? To. Abagere barigigwa ase engencho bare amo. Nonye nomonto oyo number one iga achiete akarigia Musalia akarigia na gwetangura ase engencho babwate chisaiga chiabo. Intwe togasieka eyaito buna eria yarenge korokwa Ford People y'omogaka Nyachae, tiga Nyasae abeke omoika oye ase agiya. Igo totagete abamura baito baria barakwanekire, baria baranyare kobeka omogusii amo, buna omogaka Okeng'o Matiang'i arete abeke abagusii. Baire ebiria omonto atanyare kogorera omonto nonya ne echae. Oise korigereria abanto baire ebinde yaani piyo, otherwise intwe buna omogusii especially abanto korwa Nyamira, ntobwati kende. Bono abarai baria bonsi pi, despite okorwa ODM, abachumbe, nini nini, intwe amo, nario toranyore konyora egento. Mosoke komunyekani chisegi echi chinsinini chinsinini chire Nyamira abwo na echinde oyo chire aba MCA na omogavana, mokonyora gento mokomunyekani na abanto be chisegi. Inche nare goteba na abanto abarai baito ba Nyamira na Bosongo, intwe amo, Ab'omogusii bono igoikire almost 2 million Kenya engima, tobwenerete gotwara naintwe bargaining power, ekero tokogenda emesa ase president, otebiwe buna naintwe omogusii iga ache kura 1.5. Bono abagere maate aba baito maate aba chiroche, chikura ire nkababwate, chiarire chinke, ase eng'encho bare abamo basigete omonto oyomo okorokwa Raila naki akonyora bakonyora egento. Naende, omogusii tiga arwe ase ekiama gekorokwa ODM. ODM is misleading abagusii. Pigwari nomonto ODM omonto ogo benefit nomogere. Eyio ere ekeene. Omogusii ebinto bigocha Raila arangeretigwe emesa nomosike bwense, akaegwa ebitari bitato akabeka bigara bwensi. Omogusii iga atigarete bosa. Igo ngotebia abagusii baito naki tiga toche amo, abanto babwate chinse ase eng'encho Matiang'i natominyogeti nonye intwe ntwaborete chikura, lakini bono ase eng'encho totagete oborai bwense. Omonasiasa akwebwa ebinto biaetire, noakwe omoro, gicha ore moyo, igo ogocha kwa.